Aduh, bagaimana ini? Waduh, ini pakaian ondel-ondel apa pakaian badut ini, lama banget dikancingin ini. Ayolah, lah putus mulu kancingnya itu. Gimana sih ceritanya ini? Aduh, gua kancingin dulu dah. Ah, kan bajunya kagak ada lagi dah, besok baru mau ke pasar. Aduh, ini roma-romanya si badut pada pergi kemana ya? Dari tadi siang lah kagak ada di mari nih, pada kagak nongol ini bocah lah. Kalau mau pakai baju nih gua suruh sedengin ini, lepas banget itu si ondel aja no. Wah, baju warnanya biru no, lepas banget aja karena di badannya dah. Aduh, ini gua jahitin dulu dah, biar mantepan ini dah. Ini ondel-ondel kecil amat ya. Aduh, ya gua ngapa ngasih yang begini ya? Aduh, klik, etang, ya. Wih, waduh, pas banget no, nyalin no. Ondel-ondelnya ada yang gede no, yuk kita tukar yuk. Iya kesana no, iya, oke, ayo berangkat ya. Widih, pas banget ah, nyalin pas pijit punya nih, kita tukar di sana no. Wih, widih, Del, cakep ini Del, wadih, tapi kecil banget, maka gangguan sama kita nih, wih, waduh, iya, aduh, rata-rata begini kali ya, aduh, ayo jalan-jalan, yuk, siap, berjalan, yuk. Wah, elah nih, udah siang gue suruh nyobain si badut mana ya, nih bajunya jadi dah tuh, ah, elah Del, woi, lu jangan mana-mana Del ya, mata gua sepet banget ini Del, aduh, gua mau ganjel mana korek susah banget Del, gua mau rebahan dulu Del, lu jangan mana-mana Del, ngantuk mata gua nih Del, aduh, Wih, nyalin, woi, nya. Nih, ondel-ondel anaknya nih, ribet-ribet sama kita dah. Susah banget sih diajak ngomong ini nak, ondel-ondel kecil lah. Kagak bangun ya. Lah, lagi tidur aja siang. Woi, Del, woi, Del. Waduh, kita tukar ya. Ondel-ondel yang gede, kita mainin biar ada enakan dikit ya. Waduh, berat banget gimana nih ya? Waduh, nih, Del, lu jangan mana nih anak-anaknya? Nih, waduh, wow, kita panggul aja kali ini ya. Biar enakan dikit nih. Ya, wah, kita pupuk aja lah. Dia lagi tidur. Waduh. Wah, lah, ondel-ondel gue yang gede mana ya? Waduh, lah, lu apa jadi kecil begini nih? Wah, wah, lah, lu tadi gede banget tong. Lalu ngapa jadi kecil begini nih? Lah, yang gede kemana nih? Wah, ini jangan-jangan kerjaannya si badut ini. Bener-bener, lu bajunya tadi gue udah jahitin. Lalu ngapa bawa ondel-ondel gue yang gede? Waduh, bener-bener dah. Waduh, kemana tuh ya? Lah, gue mau nanya sama siapa nih? Kagak ada orang ya. Waduh, weh, Del, ya, lu ngeliat kali tadi? Wah, oh no, rupanya dia ke sono. Nah, wah, oh no, kelihatan no. Wah, dia bopong aja no, kelihatan gue parah ini. Wah, badut, wah, itu punya nya itu lo, ngapa lu bopong-bopong aja tuh? Ya, lu punya nya, minjemnya, minjem. Waduh, kita kagak bisa masukin, malah kita panggul aja deh nya. Ya, kita kesini pada tuh. Waduh, dulu nya, iya, so kita balikin ke, iya, ya. Tuh kan gue bilang juga apa lu? Punyanya yang gede ditaruh di sana digejogrok. Lu ngapa lu panggul-panggul ini si ondel gue yang ada kumisnya? Lah kita malah gak taunya. Lu kita punya yang kecil ya, ribet bangetnya. Tuh kan makanya lu dibilangin sama orang tua lu jangan suka begitu.